Cu è Diu? Quanti voti n'ha giratu dintra la menti e dintra lu cori la dumanna: cu è Diu? E siddu la risposta ca n'avemu datu è daveru chidda giusta? Vi dicu zoccu cridu iu, vistu ca m'haiu ammaistratu tantu nni l'ascutari lu cori e ddu pizzuddu di Diu ca nni fici di so stissa sustanza, tantu di rassumigghiàricci. Sugnu certu ca Diu è tuttu sustanza d'amuri e la so sustanza havi la facci d'ognunu di nuàutri. Iddu e nuàutri semu ammiscati di stissa materia e di chiù àuta suprema biddizza e energia. Eccu, tuttu ddocu pò bastari la spiegazioni. E quannu v'addumànnunu cu è Diu, vuàutri ci arrispunniti: semu nuàutri quannu amamu.